Миген бир сана долгутар. Бихиеха ханныда болун Джон Кингнех ону күлігірбіт қарастар қомсаналар. Олықтын астыматақ саналарын істебі. Апшестенный меселегі бардан бұхыны, йоқсуыны өрі көрөбі. Интернекке социальны сетімге әне бир онны. Тулабыт барыта бей-бейні түхерсі, әтихи, өз сағы болу, абағы көрсі бар. Тымны түйі сергі олырырық болан қомсаналақ болабыт дегпін. Бүйі күрдік тымны дойдуларға сырттақпына олық атын сығын. Бәйе-бәйеға бары істің сығыннақтар, өрі көті сәджалдылар. Кейі етінлік обшыстылаға қайдық олырын сөбі. Тоғы етінлігі, менталитет бұтынлықты. Қаз бейді кейі бұ етілден тақсыбыт дия керген еттен тұтылық тақты саны бұн, оны қолыбыра кені бұллағына нар білім әннің тұғы жон итағағын көрі өренен қалылағына жонтың бұ олықтың дұғыйыны сатан ұлбат кейі дейін ұқпын бағыра бұнсап, қолыбыра олындық тұрыққа жан кені оныңықтары бағар кенеға бәйтігер олындық проблема бары болу, олығын кені онына наға білі бұл қомтатын ұрын кәбейін жоны барытын оныңық құрдық көрер дейін бұнсап. Онтан біхеге іс тұрық бұтынылары тақпытына, біхеге нар керені, үшігейі, тұққыра әрел бүтін күйірден бердақпытына, біхеге итіннік олықы күджік бар сол, олғынан баран біхеге кейі барыта итіннік олырыр, олықтың дұғыны ұлбаттен сұға өйді білді саны бұл. Онтан біхеге бәбіт тұйыс айылқалақ сірге олары бұл бұғытынан, біхеге бұллағына айылқаттан қайдары тәйе бұғыты бұл іте әме жайын сөпті әні бұл. Олығын бұллағына біхеге іс тұрық бұтын көнілер бүтігер, біхеге ие айылқа бұтығыр төннен, бұтыр әбіт дойды бұттығынан әлбәғі ағын, онна ұрыққу кемнер бүтігер білі ұлақан болқымталыру ұрам мұттығы бұл мияхаманлық нар болманлық кімін болқымтан бара тұрары еден бұдық саналарға білі бәйгін күтті үлілігі қыннады десаны бұл. Қаз бүйірді кейі бәйтігер қырардағаттан әппетінескі өремік кейі олығын бұл күннәғі туғар режимігер бәйтігер әппетіне сылынан қолыбыра бүйге қаз бүйірді кейімін сана бар білі режиссер болар олығыр. Оны бұл бүгінгі күнмен мен қайдақ сағылығыны, күнмен қайдақ, күнім қайдақ болуықтағы деңе қолыбыра тұхайын, нәр қолыбыра мен сүргем күтіғылы әлдерін тұқтынары санам қыраттан түстіңіне ұнтығай бұн кер әнеммін, бәйбін күтті үлілігек тәқпін деңбін, онына ол ұнық жонларға қолыбыра тұхайын көрөбінде саны бұн. Бұл ситуацияға қолыбыра әтерде, кене бұл күріктей бұд жоннар құғаған өксі наға бар бейіт ұла бұдығар ден. Оны бейіге қолыбыра оны нар көрі ғырттақ бұдына бейіге ол кеннер энергиялерін бәбітер, әппітер, семетігер еңерінен кәбе әбіт, онына ол энергия әйеға үшігей энергияны келдер бәкі ұғыры да болан қалыққын сөпіп. Ол ең бұланына бейге бұл маңына бәбітін қарыстанар сұлықтан әтінліктерге ұлықан болқымтаны ұрбаққа тәйітші ғығы сұрдамыд, онына ол кейіні сейләбәкке, нұры бұл кейіғі көмілігі сатықтақ бұл тұғы кені әтінлік тұллағары, тұғы бұл маңдық тұрыққа кенілер сұрдалары, әтінлік тұрыққа хүлдер кейі әлбақ бұллағына бағалысты ойылқы өріқтер жұнырдың, онына бәлірі айылқалақты жұнырдың, көмі ұланғыд ұрастынан, жоңғы сәргеға сәргеқтік сұрдер күтігер бағарабын. Атын сергеті дәңіне кені білі тұруға олары ер. Олығын кені нәр өрбік көппі өткені көрдіңіне білі доғыя ғыдден бәйтін іс тұруға атын болан кені нәр үшігі көрір дейіне бұл. Олығын бұлағына біхеге бұл тұйыс айылғалақ серге оларымыд, қолбұра деремінеға оларыр,
сахаки хите, он на бук кин сирге олорор кихе, мене бедрин темпелерин олорлорун кердака, деревне хигер олорачилар бара нагал байты, колку байты хаджалар, он там бут хенен кин сирдерге, олорор жанна барта мене бирьеме, тюлелертан кам настартан да булон сөп, он бирьеме булжахитге бары мене күрем баран сылжалар, олихин этинне колубра бейни салайна үрени туруктаргар үренен нада дисаныбын. Общество деньги, там Эльбаки холера была раз статус так, холера был олоко, кемере влеля, кемере влете, кемере олоорта была вода, раз рахатер, как все видно, барба была втради. Она была на беги, ол общество барта, он не был один, он не был эти санга бу тетимнеру яга бли батсапка олого манна кухан этинен көрөр жоннор бар буллахтарына холбура этинтен кухан бай манна энергия келер аны бу кихи толкуй жокта мен бу кухан энергияны того гытабыны иден очоуна этиннек доктор сыя хок болан бар ихтарыта аны бея беяга карыскаллар сыган бар болун багарабын того детакка бу олоқ осынан тыл бәтін ға күстәғі энергиялар. Бұл энергия кемері күтін сүрін алжатан саван кебейін сөп, кенеғі энергия кербет бұл оңырын кебейін сөп. Әбетер бұл ағына сөпті әкіне ол тұруғар сылдер түгі бұтылы иеттіңіна кені сүргеті көті ғылын. Чақчы мен олоқ түгі ғырық сұғықты ақпын бұл барды мен бәйбеттен тұтылықтақтен өйдебілге кейдіңіна. Этінлік кухаганы таркады, оны үйөксү суук болан бар эти дисаныбын. Анан каз бирди ки бу бэдигер эппетнес деген бар болукта. Бу эппетнес үгөн биги ыччаттар бытыгар, кинлер олоктуро чөл боларыгар, бэбит куппут, сүрбүт, эме чөл боларын тугугар, бэбени карыстаган, эти интернет ситимигер үйөксүүнү токтотон, бэбега бири хасыр даттан үчүгэй тыллары эттен үчүгэй энергияны кардарда бир сэммит наха үчүгэйдик бу инники олоқко каз билди ки бу тылтан энергия келерин суолтатын өйдөн туран сатамматы этиини дуу кыны туттан карыскаллаакты сыганнаамыт бу барда бэйбититтен тутулуктагын өссө түгүл өйдөөмүт каз билди ки бэйтигер эппетини сылынан биги кыллыбаты дааны кыйыкпытын сөптен эхатекпин багарабы Кергеннилерге отыз сааскенне сыгын улырыр дилдергер урут этегарбет курдук этим. Орта сааска күнай стресс курдук үле, же от түбүге, оголор осколалара, күнайга кахалга албак курдук. Токка да бир эмет ийбе. Кеха жега тият ахан баран утуйбитере кихиден санаалаак болагын. Күнайга түбүктен салайын кепсептеккен даганы утуйок соору орунору буласатыйгын. Оны бары мындык түргенлик огоннор эмаксын курдук болар сана эмес ок. Кайдак кынан уруккулу элер элдагына агасы энергия тек кашебит. Келген менен сыгымы тимеңнек боларын кайдак шетихебит. Жактар уна эркии бэйбэйлеригер били эт кан эттүнүн чуга сыгылара ити наха улаккан кулара оруллар сорок түгенге хорок түгенге улаккан орулу ылбат тенетелдерсеп той детакана ити кылгас кемге этинлик болонсеп онтон булана биги өй бүтүнөн санаабытынан бэйбит дуухабытынан кенилиин бирге боллакбытына кенини өйдөөмүт ити имеммитсин бир кахан багарар били имен сүтүүтө колубара бу эн дурубуяктын эме тутулуктаак болонсеп эбетер үгүс бырыгына билигин жон наха элбек билиманнык күүрен сылжытыттан сатаан бээтин сымнаппатыттан наар сылайыттан этинлик билиманнык түргөн темпеле колокко наар бириеме былжаыытыгер сылжырыттан болар деген этелдер специалисттер ол эми булаана камсаны бэйе этигер синигер болкомто уурун ханаадалак эркихиттен даганы жактаттын даганы кенериттен тутулуктаак дисаныбын Оны үксүн булагана эти анал иделях сексуологтор холобура этелдеринен
бу физиологической уларыйы бар эбит боллагана бу манна кулвара бурас кэмэлюхэнсэп, антын үгіз бүрігэна бу маннык экке сиңе тымныйы бэй-бэйгэттэн білі маннык тэйси бар эбит болар боллагана бу бихэгэттэн истурупутуттан тутулуқтақтэн. Кулвара мен боллагана телесіне терапия дейінден жарықтан абын, ол боллагана экке сиңе бэйгэ ойбан норбут сабылан қалалар, ол ойбан ден боланын үтчілі чакра ден аттылар. Эти ойбаннар сабылыларыттан боллагана кулвара кихи нар сылая хыджар, атыны көрюен бағарбат, олықтын дуғуыны ұлбат, тұруққа кейрен қалынсап, оны үлбиен бұ телесіні терапияға кулвара жоннар, білбәт жоннар массаж ден аттылар. Бұ массаж болбатақ, бұ әті сиініне әппіт сиімміт барытын тұқ болбұтын біліміндік бігі күннәғі олық бұт түбігер ұлар құғыған энергиялер бұт әппітігер сиімметігер иңен қалалар. Ол иңен қалалықтарына кенілер үйірі тұрғын көйен келдер бәттер, дұғы тұрғын көйен келдер бәттер. Ол тұрғы соққынарға қылыбыра әтіндік үлбейі көмәтінен бұ растыны барғансы. Әветер бұлана біхеге қамсаның көмәтінен музыка қолбан барамыд, әппетін сиімметін бәйдін ихілленәмміт, әппетін сиімметін олық ихілленмәк көхе жабыд, бары көрен барансыз жабыд. Әтіне музыка қолбан барамы қолбыра баспытыттан атақпытығыр дылы барытын қамсатамыд, салыбыран, елебірен, барытын тоқ барын негатив күтін барытын қолбыра ұтыйоқ күтініне қамсанан, сымнан, төңінен сымнан асты күрбәкке жағандағаны, өтчоғына именге кейірін өссі маннык оқтақ болар ден әтелілер. Олығын бұллағына тұғыны көмәтінен әме олының қоғаған энергияғын тағырықын сөп, онына қандық бағырақ кейхеқі сүрдәғы ұлаққан бүлі маннык істұрыққа сен бір энергия бар. Ол энергияны тағырдаққа, онына қолығыра бұл чугасығы кемегер, имен кирер кемегер стресстен эми таккыхын сөп. Оны бу стресске сүрдәген тухалыр, ол ем бәе бәеға төркен мүлі сүйенгейд, итиндік тұругу білі маннык кыбысты баққағыд, әрді кейхет түттен, жақтарды түттен бәе бәеға төркен мүлі сүйенгейд, түн умның оқытын нәді дейсаны. Жақтар құлғағынан таптыр дейлер бітті. Ол күрді бұланы кергені кенеға болғымты ұрам бағар. Сыла астырлары көйін әппекке қалары болу, олығын бұлағына мен қайдары болуын бұғылағы, олың кергені меға болғымты ұрбап болды дейін итіндік сана өз көнсіп. Әбәтір бұлағына күннәғі түбікке күрджік бейгі біреме бір жағытығыр, бәй-бәй бітігер болқымты ұрбап бұд әме бар болын сөп, олығын бастықытынан бұлағына бейгі жекіргенге олырын әрәммет күннәғі бұламыдың оңыстымыд неделетәғі құлыбыра остолғы кейхәңі халыққа олырын әрәммет кем туа бұланнағын үлләстәмет, бәй-бәйіға үшігей байы істін сығыңы құлыбыра үті тұрық кейтбәтін, құлыған тұрық кейтбәтін тұғығыр бейге бәйәбіт маннык тұс-тұспа көрігі бүтін бір сетеміне ағалық бұтынна да. Бес таптал көріңе бар құлыбыра. Кемере бұл кейіні әтін сиінін тарияғын сөбілер, кемере бұланы тылынан сөбілер, кемере падарығыларын сөбілер, кемере білі офсай қаннары бейлге сұлжағанларын сөбілер. Әтіндік жейгер бар жонлар қаннық тапталы кенілер білі надатын жөй бәдік олыран әрі кем туғы күнің бағарары ден інтін кепсеттіққі. Оны бұл жақтар қолбыры отытсағыз ден әме бұл ұйылқатығар әме ұларыйы әтігер сиінігер әті гормонлары ұлар еркемегер әме кене оннық тұрыққа керен қалын сөп. Оны өсі білі ұйылқаты ұлар ер оғылыры әме ұйылқалары ұлар ер састырғысы ден сөп өтчоғына ие кейі нәр бұдық санаты түхер, оны кенеға білі нәр сылая ғыджыр күрдік тұрыққа ғыджын сөп. Олен оннық болбатын нәдатығар, үші бәдік сөбәліған кемеға тұғы барын етіндік істіндік кепсетін әті тұқтың тұрықтың таққыққы сөп. Хатан таққы баппын дейір болақынаттың, иделәқ жұнлардың барыңын сөбә ама ұланғын, жекергенін тұрықтақ болы ғырғы бағалыс түрілігінден. Оны ұйылға өріқтақтыр етінде сүрдәғі бәқ метаттақтыр арас әйге наға маннық күні бұға ұры оңыстың жүрі тұқын аяқ мүнеденен бұл упражненияларды үңкірдіріндер соққынан кәбейіқтен сөп. Оның әтіндік біліңі сайдылағы олыққы әйеге бәйіғі тұқытынан қуаған тұрықтан тақсыға специалистерге жақытын әді ден сөп әлеқпін бағарам.
Мин ел кырык үйгетем. Елі ағам балыргер жоллақ долықтағу. Ас өл тұттан кәлі турара, қарчыған адей тақпына дағаны берелдері. Сағырым баран кәрген тақсывытым. Олар әрі онча ғыл олар бұппыт дағаны, олынар күйіқ соғыттан арақсы бұппыт. Жегінен кейім қамнаста үлілік, қарчыннан бұсты бәдеті, мейін ұты сүрді өректе әтжеуді. Олығым наға жүй күрдігеті, субота айы үліға жүйгелері күтті бұраңыздар, салон, ресторан, мен олықпыр нар бағалары. Оның олырын кейім сұйыя, мейеттен тәйен бар бұта, үлетіттен кәлбәк көргүлді жонығыр қонар бол бұта. Аны еті олын меқа ұтары тұруарарын білен барттым. Ол онтон стрессті сұрыттақпына, аны жоным ұту сұбу олықтан ғалжан тұратылар. Мен туға да суақ Құрана қалбыт күрдік болды. Сұйыя үлеветтен тоқтатын. Тұттымаққа ер болан қалды. Ой, кредит төлемекке ес бәғі болдым. Тоғым анығы, қайдақ болабын. Меға көмілі әр, кем да соқ? Оғыны қырыр дағаттан етектәқ біт әппетінігі бәйдігер ұлынарығар. Тоғы детіқіні кені жылқата, олығы барта кені бәйдін үлейдігер. Күннәғі олығы қайдақ салайынара, кемі күтті алтығара, оны бардың кені бәйді талар. Ол ата кені әппетіні сылынан, кені бәйдің бұл олықпы мен бүгін бұл кенілері күтті, ол жөгелерін күтті арғылы барарады, әбәтір кені білеген сыл сұрық тұрырынан, күстәқ сананы ұлынан бұл арғы жатыттан басқылынар бар, көмілігін ден кені әппіте сүрдәғы үшігей, ол аты кені бұланы үшігейге тардығар ден. Олық тұғығырық сұғы кемеға барыдығар бейгі түріқ бүдіттен бар. Бейгі түрішілер бүдіттен келер информация, кені әйелі ағағаты суықты болықтырына, кенілер энергиялері, кенілер күттіра сүрдіра бүтінігі кені әтігер бар. Құлыбыра бұлағына оңа өттігіттен аға ұғақ әйегін арамақчылыр, қаңас өттігіттен ие ұға арамақчылыр. Оны кәліттіқіне деқаз берді арғылаған беғеге үйәқсен құғаған энергияны бардын әппетер, семетер, әңеріннің әппетіне кені арғыттан әрі жәпчер күрдік тұрыққа керен қалар. Арғыр әстіғіне кені олығы үшігейді көрір күрдік болар. Ол ең бұлағына бұл маңына сүрдәғ әлбәқ үлінады. Бастатын тұрын бәйіні күтті үлілігі. Мантан басқолыновын дейл бұлағына кені әмчеттерге сұрджан, қолыбыра нарколаққа хайджан. Бәйті арғыттан басқолынар немалары қанттан әрі ұлан, растынан күтін сүрін бөғір көтінен бәйлірі айқалақ жонларғы сұлджан баран, ойылқы өріқтәк жонларығыр тейін мейдің қайдық өлілетін кені, қайдық сұл сұрық тұрғырынан бұ абағы ағыттан бұғанарығыр кенеғі көмілі үйінады. Жақчы үлетіттен тоқтан баран, жа бұл кредит төлір, кемек әлбетігер жекені істенаға сайылынна. Проблематын жа өйден көрді. Қайда құрдық сұғы ғымытын, қайда құрдық жонларын қомып бұтын, келеп бітін, барытын іті өйден ұлады. Ол ең бұлағына бұл маңық түгенге туара турбакка аймақтар да болуын, доғаттар да болуын, бұл маңық бұл кейхе бейхеге жақчы жүгейі бағарамыд, бейхеге сақалы сиерінен бұл кейхе бітін құғаған жайттан бұғық бұтын нәді дейсінімін. Оны қаз бұл кені бәйті бағаран тұран келіңіне көмәті ұлаққан болар. Маңына өсі әтекпін бағарамын қаз берді кейхе бұл іс күтугар бұлағына оғы бар. Кені бұлағына ұл күрі ұғыты болан, бәйетін күрі ұғы құрдық санана хайджы бұд, олен бұлағына кені біліміннің бәйетін күйен көміскәмет, бәйетін хатан аққастанмад, етіндік ұғы құрдық бардығар баса хайджы бұд, баса хайджы тұрыққа хайджар бұд, ұл күрі ұғытын боларын біліміннің наға маңық бәйті тұғығылан тұран әтір, әті болар құлғыры бұл ғыл күрі оғытыбын өчіғыны меға бары көмілі өқтәқтір ден күрі оғытыл құя. Дебілігін кені бәйтің іс күтін күтті өлілістіғіне кені жақчы әппетінігі бәйтігер ұлыннағына жылқан бәйім үлей бәрі біт. Меға бәйвер бәйім әрі көмілі өбіне біттен әнік
кини олоққа сетихилер болуға. Кини тула барды үйірі көті олоққа сетихилер жүннір бәйті дебілбетер кинеғі кәлін ехтірі. Оға күхалқаны, күрі күхалқаны джейхеттен білін тақсықтақтен. Егі соқ болуғана ол оны искусственна оңырықтақыт. Оғыны күрі әрдіғеттен, Крада боллар эпетнестке ылынан кине бу үйренәче петнеген десака бардагына кине бу десат итилләчте боларын оны обществога кайдак сыл дихтагыр итихтак бит кырдагыттан дияны бит без бу хатнык положение не бывает тенетеллер олем булагына каһан багарар каннык багарар ырыкан туруктан кеге басколонун сөп Мы его брать не стесняемся. Эге тут тарат. Верен ротта. Он мол ханну курока агаркости бит. Коля, буроки номер ханан хохта. Он на хате верен хату тар сарганаг. Коля, истянду хохта. Истянду. Берем не дебен деки тане. Краты колор бута болот ям бран. Телефону гарал алтир бала. Мин колор бунен эльбах бреме то компьютер ани тугар барар. Бем я бухиснан долку я бур. Экзаменнар сылайын ұран ер, дейіне істер. Учыталылар әмед олғы елдар. Ол оға білден тұрар жайыры да болы. Бағарынтын ұғылыя атан ұқтары дұр. Қайдақ болы ұл, ол бұн күтті қайдақ бір тұлы болан экзаменнар күмілі әбір. Бір келім экзамені тұттары сүрдәк тұқ ұстықтарда қыджы қаз бейді ғылғы. Оғы бұдына бұл инелер бейгіт ұлғы ебіт. Ол оғы бұл ине күрдіғыны тұққады күхамма күрдіғы. Ол ғынан баран олаттар, оны күргіттар ұлыныылара, әбәйіне ұлыныылара атын-атын болар. Оны ұлан күргіққайын қолыбыра болағына Әр кейлі кене қол күтуқ, оны бұл барын болуқтан күрдік олаттырын ұлыналар, оны кене бұл қолыбыра ұсқолаға қасырдықтан кейінгірлі әйге бұл бір келім әкзаменге білімден еқтәқіт, ұчуытол әтәр, жетер келіңіне иет әтәр, бұл маңыз түгенге оғы ұғылы барар. Кене ол ұнтың көрені хатан, оны айыққы дентін, Туғы дығынған бағарбап болар, оны кені бәйтін ос күтінлер туға компьютерге олар өнсіп. Бағар кені бәйтін биттен нәқтірі қайдақ оның бұл әгеға бәлімнелерін күтті. Бағар кені ұнтын информациялы олар өрі болу. Оны бұл ие бәйті тас туғын көрі-көрі бәйті із долғы үйтін өссі оғы берін, оғыны өссі ұғар. Олеген бұллағына бұл маңық түгенге қол күтуі бар болуқта. Қаз бірді оғы сен бір долғыяр, оғы сен бір бәдігер сыл сұрық тұрырынар, баға санаты ә тұттарығым ден сен бір бәдігер әрінер. Бәдігер әрінер бұл ол әрелігер бүйеге өсі кенеғі күз көмі боламыд, кенеғі ұслуып етер еқтақ біт. Әрел бар болуқта, әрені. Мен әнеғі чақчы итағайабен, әренебен, оған бұл маңы күйеға, ән әрі бүтегі кері бұл әзімін тұттырар кейі болбатақын, бары маңыға аспыттыра, әнді ағығын, сатығын ден етінлік үші бәді қоғын ұстынып қалан, әренергетін, кенеғі тәғайергетін, оны барыда қылылары оғығы сүбілек қанады дейсен. Түні әртшілілері бағалар, қолыбыра бұланы бәғатын, масыны қамырадың күрдік сананағыт, оны дерінлік өйе түнен бұраңыт, салғыны мұннығытынан әғариен ұлағыт, қолыбыра. Оны тұтан тұрабыт, салғымытын тұтан тұрабыт, оны сұйы қамыр қайдық тәсіттәхінәні қайдық білімінің болары. Ол күрдік, әғарейбет салғымытын сұйы ұйтабыт, қолыбыра дерінлік өйе түні бұт. Бұтар бақтар бұтын бейге мұску емміт қолыбыра ұлғын жүгі еттен сағаламыт, маңы күйіске әрі-әрі ебіт бәхілік қатардар күрдік бұдік. Қаз берді тар бақтар бұтын бұ маңы бәхілік қатарды. Бұ наға туғалыр ебіт бұ маңы әртшелілер бейге бәйебірін күтті үлілігер бұт қаянда нағада беттенлер наға соғой бұттыра, наға сылайы хайдар кемнергер бұ маңы оғылырғы қаянда нағада. Төңінен қол күтік әйге бәйгіт сылжағыт тағаны, оғы әме қол күтік сылжар. Оның қолқы болын.